Pak, ada sedikit makanan atau minuman kah? Pokoknya temukan orang itu dan bawa dia ke sini. Jangan melakukan apapun selain itu. Baik, Pak. Jika kau melakukan hal yang lain, kau akan menciptakan paradoks. Emang apa yang akan terjadi, Pak? Semua yang terjadi di masa depan akan berubah. Tapi kalau nggak dikasih, dia akan mati. Ini buat kamu. Makasih, Pak. Pasti aku akan balas kebaikan Bapak. Siapa namamu? Budiono, Pak. Aku harus pergi. Ketemu orangnya? Enggak, Pak. Brother, apa kamu menemukan orang itu? Maaf, Budiono. Dia telah menyelamatkan hidupku. Siapa namamu? Budiono, Pak. Aku harus pergi.